Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь иацын игәышьҭыхгазгьы, игәкажьгазгьы ахҭысқәа. Ажәакала, есҽнытәи аԥсҭазаараҿ ишаԥу еиԥш. Урҭ рахьтә ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Иалыршахома ҳамҩақәа рҿы аҭагылазаашьа аԥсахра? Ирыхьӡома ҳқыҭақәа рҿы адгьылқәа рыцәаӷәара? Иаҳзыԥшузеи сынтәатәи аԥсшьаратә сезон азы? Акәасқьа ақыҭа ахьӡ ахьынтәаауа. Аҵыхәтәантәи ҩымчыбжь рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы угәы унархьыртә еиԥш рхыԥхьаӡара иацлеит амҩатә машәырқәа. Иҟоуп аԥсыҭбарақәа, убарҭ рыбжьара ахәыҷқәагьы. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи хымз рыҩныҵҟа иҟалеит амҩатә машәырқәа 33. Иҭахеит 11-ҩык, ахәрақәа роуит 50-ҩык. Мшаԥымза иалагӡаны иҟалеит амҩатә машәырқәа 14, иҭахеит 10-ҩык, ахәрақәа роуит 30-ҩык ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи 15 мш рыҩныҵҟа иҭахаз рхыԥхьаӡара хымз иаҿурԥшуазар аӡә ила мацара ишеиҵоу. Ари рыцҳароуп. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа амҩатә ԥҟарақәа еилазго амашьына рныҟәцаҩцәа рхылаԥшразы асистема ҿыц аԥшьнагеит. Аусура иалагеит атехникатә система, Арена захьӡу, Приморски пост аҟны. Ари асистема иаҳнарбоит амҩатә ԥҟара еилазго амашьынаныҟәцаҩцәа. Насгьы иаҳгәы иҭоуп иара асистема Арена арҭбаара астационар ада имобилтәу ахылаԥшра амҩаҟны иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит, убри атехникатә система ҳхы иархәаны аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Ахылаԥшратә система иаарласны Аҟәа инаркны Ԥсоунӡа ақәыргылара азԥхьагәаҭоуп. Издыруада, ахараԥса ашәара зықәшәо амашьынарныҟәцаҩцәа маҷк рыҽныркылар, рыхдыррагьы аҽаԥсахыр. Иҳаҩсыз амчыбжь иацын игәышьҭыхгоу ахҭысқәагьы. Италиа имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакра аартра. Убасгьы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵан Аҟәеи Италиа ақалақьқәа руаки. Ҳҳәынҭқарреи ҳақалақьи рзы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахьынӡахәарҭоу ауп, сгәанала, зегь раасҭа аинтересгьы зҵоу. Зегь раԥхьа иргыланы иара аҳәынҭқарра иаҭахуп. Аҳәынҭқарразы уи даара ихадоу зҵаароуп, избанзар ҳара Европа ашә ааҳартыр ҳҭахызар, ҵҟала уалагароуп. Иаразнак хыхь унеины, уажә ҳара аԥыза-министр Италиаҟны ҳазнеиӡом. Иазгәаҭатәуп ажурналистцәа атема хада аасҭагьы азҿлымҳара шрырҭаз ҳаҳҭнықалақь аҿы закәанда зыргылара хацдыркыз аобиектқәа. Ари атема инарҭбаан ацәажәарақәа хылҿиааит асоциалтә даҟьақәа рыҿгьы. Атәыла ахада инапхгарала еиҿкааз агәаҭарақәа рышьҭахь изакәаным аргыларақәа ирыдҳәаланы зусурҭақәа ирымхыз ҟалеит. Нап аркуп атәыла ахада инапынҵала арҭ аобиектқәа рықәгарагьы. Уи алҵшәақәа шәҳардыруеит Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿ. Убасгьы ҳазну амчыбжь азы ирацәан ақыҭанхамҩа иадҳәалаз атемақәагьы. Аӡҩыбжьатәи аҵыҵындра инаркны арахә ааӡара аҟынӡа. Аха зегь раасҭа ихадоу ҳәа иалаҳкааз ҽакуп. Ирыхьӡома ҳқыҭақәа рҿы адгьылқәа рыцәаӷәара? Аплан анагӡара залыршахоу, изалмыршахоу? Арҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара акәын изызкызгьы ақыҭанхамҩатә хеилак злахәыз аминистрцәа реилазаара аилатәара. Ақыҭанхамҩа знапы алаку ирдыруеит, аҽаҩра бзиа ҭаугаларц азы ианаамҭоу адгьыл цәаӷәатәуп, илаҵатәуп, анаҩс ирашәатәуп ҳәа. Сынтәагьы ацәаӷәаратә усурақәа ианаамҭоу рнапы адыркит. Анхаҩцәа рзы арҭ аусурақәа хәыда-ԥсадоуп, аҭыԥантәи амашьынатә станциақәа аҳәынҭқарра абиуџьет аҟнытә аԥара рзоужьуп. Ари аҩыза адҵа ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Абасала, иааидкыланы ирцәаӷәараны иҟоуп 3000 гектар рҟынӡа адгьылқәа. 2612 мааҭ иаԥсоуп гектарк ацәаӷәара. Убри иҟынтәи ауп ҳара абри 3000 гектар иҳаугьы ԥхьаӡаны ишыҟоу. Атехника ҳамоу 10 шықәса аҵкыс ахыҵхьеит. Иахьа ак ԥҽуеит, уаҵәтәи ак ԥҽуеит, иҟаҳҵоит, еиҭах ҳахьынӡалшо хынак ҽылагьы имыцәаӡакәан ажәлар аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Амашьынатә станциақәа рыҟны акыр шықәса аус зуа атехника сынтәа еиҭарҿыцын, иаахәан ақәаҭанақәа, алаҵагақәа, арашәагақәа уҳәа. Ақыҭанхамҩа аминистрра адгылара анаҭоит ачаи аҿиара. Абри атәы изныкымкәа дазадгылеит Даур Ҭарба ажурналистцәеи иареи реиқәшәараан. Иазгәеиҭеит Лыхны, Дәрыԥшь, Кәтол ақыҭақәа рҟны 500 гектар инарзынаԥшуа ачаи ахырҿара шхыркәшоу. Аха убри аан иҟоуп ачаи ԥхасҭазтәу аҭагылазаашьақәа. Агәамсам амца ацраҵара иқәнахит 17 гектар рҟынӡа ачаи плантациақәа, иара убас араионқәа рыҟны 5-6 гектар ацитрустә ҵлақәа. Ақыҭанхамҩа аминистрра Очамчыра араион иахьаҵанакуа инанагӡоит апроектқәа жәпакы. Иргылоуп ацха азауади аԥсыӡ ааӡаразы акомплекси, иара убас арахә ааӡаразы апроектгьы хацыркуп. Ари ахаҷа, ари ашә, ари акәац. Абри ирҵаулан, ирҭбааны комплекс иазнеирц ргәы иҭоуп. Ахыԥхьаӡарақәа ҳарзааҭгылозар, сынтәа ақыҭа аҿиара иазоужьуп 22 миллион мааҭ, Аԥсны араион цыԥхьаӡа 5 миллионк. Уи иазхоит ааԥынтәи аусурақәа рымҩаԥгаразы ҳәа анацҳауеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Аусурақәа шцац ицоит, мчыбжьык иалагӡаны 2000 гектар адгьыл рцәаӷәахьеит, аха иҟоуп ицәырҵуа ауадаҩрақәагьы. Ҳара иаҳҳәаз 3000 гектар анагӡара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит, аха аҵыхәтәантәи аамҭа ҳазҭагылаз ала хәыҷык еилымукаар ауп. Ари амалаҳәа ианраҳа ажәлар, анхацәа ианраҳа амалаҳәа, хәышықәса, фышықәса, 10 шықәса адгьыл ахьымнеицыз, иахьа иргәалашәеит, амала анааи изаҳамцәаӷәари ҳәа. Убырҭ зегьы-зегьы шырҭаху арҭ ушьҭа иӷәӷәаны иацлахьеит, 7-8 нызқь мааҭ, 20 нызқь гектар рҟынӡа алҵыр алшоит. Излаҳбо ала, Очамчыра 650 гектар ахьаҳҳәаз ҳара, иахьа 3000 рҟынӡа инеирц акәӡам, убри аҟара азаиавкақәа ауп. Аминистрраҿы иара убас ҳақәдыргәыӷит анхаҩцәа ҿыц иаларҵаз арзаҳалқәа хылаԥшрада ишнымхо. Асида Малиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Ааигәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала Гагра имҩаԥган аиҳабыра реилазаара аилатәара. Араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа злахәыз аилатәараҿы иалацәажәеит ареспублика аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи аԥхын рыдкыларазы аусқәа шеиҿкаау. Ҳтәыла абиуџьет ахарҭәаараҿы иаԥхьагылоу хырхарҭоуп ҳдырраҭараҿы ихаданы иалаҳкаауа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, ҳазҭысыз 2016 шықәса еиҳа иманшәалан ҳәа иԥхьаӡоуп атуризм аганахьала. Аха иаҳзыԥшузеи сынтәа? Аԥсны аҳәынҭқарра акурорти атуризми рминистр Автандил Гарцкиа сынтәатәи асезон алҵшәақәа зеиԥшрахашазы агәыҩбара имоуп. Это очень капризная отрасль, которая зависит от многих факторов. Ну, вы знаете, что она зависит от политических факторов, естественно, экономический фактор влияет. Влияет даже погодные условия. Сегодня вам могут позвонить по телефону, спросить, какая погода, и это может изменить всю ситуацию. Мы ориентируемся по данным наших туроператоров. Они говорят о том, что идёт некий спад. Этот спад мы видим прежде всего по Краснодарскому краю и город Сочи. На самом деле он существует, но в прошлом году тоже был такой момент в это время, когда наши экскурсионные объекты не были задействованы, заполнены в полном объёме, но тем не менее мы в течение лета потом наверстали. Поэтому будем надеяться на хорошее и ориентироваться на то, что ситуация будет благоприятная для того, чтобы... С чем этот спад связан? Ну, чем этот спад связан, как я уже говорил, факторы политические и экономические, которые есть в России. Аминистр иҿцәажәара ҳаиҭазыгьежьуеит. Ииашаҵәҟьан, аԥсшьаҩцәа рганахьала Урыстәыла ҳахьымԥшыр ауам. Уимоу, ҳаԥсшьаҩы идаҳгало, ҳмилаҭтә хаҿра аазырԥшыша амаҭәарқәагьы макьана атәым цәаҩоуп ирхоу. Аԥсны асувениртә бизнес аҿиашьа зеиԥшроу еилылкаарц лҽазылшәеит Сариа Смырԥҳа. Абри хәыҷӡак абас наҟ иаахыхны, егьи иаанханы иҟоу анышәаԥшь. Иаанханы иҟоу анышәаԥшь, даҽаџьара иҭасҭәоит. Иааҳәны, ихыларханы исыргылоит. Хәыҷӡак иԥшшар, нас сҩаханы, ирыцқьаны, уигьы аамҭа аҭахуп хәыҷык. Абасала есышьыжь имш алагоит аҟаза Валери Ҭарба. Ари ауадаҿы инапы алакуп иԥсҭазаара зегьы ззикыз изанааҭ. Иаамҭа еиҳаракгьы араҟоуп иахьихиго. Валери Ҭарба далгеит Москва асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Иара убраҟагьы ауп анышәаԥшь иалхны анаплыхқәа аҟаҵара агәыбылра ахьикыз. Аҵара далганы Аԥсныҟа даныхынҳә, ари ахырхарҭала аусура далагоит. Аҟаза иажәақәа рыла, усҟан иара дақәгәыӷуамызт аҳамҭаҷқәа рыҟаҵара иԥсҭазаара зегьы азикуеит ҳәа. Саба ҳҿататоит, еинурыцқьо саб амоуп, арҩара аҭахуп, насгьы ари иаразнак инҭыҵуа ас зегь бзиа инҭыҵӡом. Ани инио ибжьысуеит, нас инӡуагьы џьоукы иҷҷоит, шәабисан ҟасҵан, ара шәахәаԥш, абас иҷҷеит, ушьҭа аӡә иузиҭом, аӡә иузаагаӡом. Аџьабаа абжеиҳарак изызла абас ицо даара, даара ус амоуп, аҭахуп. Иахьа ҳтәылаҿы Валери Ҭарба ихьӡ здыруа рацәаҩуп, инапы иҵыҵуа аирыӡқәа, ачанахқәа, акаҳуа аршыгақәа. Иара убас хкы рацәала аҳамҭаҷқәа азҿлымҳара рымоуп адәқьанқәа жәпакы рҿы. Ҳтәылаҿы имаҷҩым Валери Ҭарба иеиԥш асувенирқәа ҟазҵо аҟазацәа. Аҭирҭақәа рҿы хкы рацәала ицәыргоуп аҭыԥантәи аҳамҭаҷқәа. Урҭ инарывагыланы ирацәоуп Аԥсны анҭыҵынтәи иааго асувенирқәагьы. Ну вот нам нравятся магниты, которые сделаны как на эмали. Вот, мы покупаем в разных городах, и у вас тоже покупали. Нам они больше нравятся, чем вот ракушки там и всякое такое. Кореиеи Китаии иҭрыжьуа Аԥсны ақалақьқәа рхаҿра зну амагнитқәеи аҩырақәеи аҭирҭақәа рҟны ирацәаны иуԥылоит. Уи аамҭазы аҭыҩцәа асувенирқәа ахьҭрыжьыз зҳәо аҩырақәа амырхуеит. Дара ражәақәа рыла уи зыҟарҵо аԥсшьаҩцәа азҵаарақәа рызцәырымҵразы ауп. Иара убасгьы аҭыҩцәа иазгәарҭоит аԥсшьаҩцәа ахшыҩзышьҭра шарҭо ҳтәылаҿы иҭрыжьуа анышәаԥшьлыхқәеи амагнитқәеи. Абарҭ акувшинқәа абра Аԥсны иҟарҵоит, абамбук иалху аложкақәа Аԥсны иҟарҵоит, амагнитқәа, ачанахқәа, аспециақәа иаҳҭиуагьы Аԥсны иҟарҵоит, Аԥсны иҟарҵо ҳамоуп ирацәаны. Иаҳа иалырхуа, иаҳа абри ҳара Ҳаԥсынтәыла иқәааҳрыхуа иҟарҵо иаҳа ирҭахуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иҟарҵо анаплыхқәа рхаҭабзиара гәазҭо аусбарҭа ыҟам. Асувенирқәа ҟазҵоз зегьы дара изларылшо ала амилаҭцәа ахаҵаны иҭрыжьуеит. Аха уи иаҩыза узыҳәом атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ҷыдала Аԥсназы иҭрыжьуа асувенирқәа рзы. Лассы-лассы адәқьанқәа рҿы иуԥылар алшоит агха зманы ирҭиуа анаплыхқәа, иара убасгьы амаҭәақәа. Аҭыҩцәа изларҳәо ала, уи дара аԥхасҭа рмоурц азы ирымҭира ада ԥсыхәа рымам. Инспекторцәа рыла убри нас гәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит, иахьҳамԥыхьашәо идҳарҭиӡом. Отдел контрабанды ҳәа иҟоуп, урҭгьы игәарҭоит, аха арҭ зегьы-зегьы ирызгәаҭаӡом. Уи аан Ахра Пачкориа иазгәеиҭеит, аҳәаа иахысуа асувенирқәа зегьы ахылаԥшра шырзамҭо, убри азоуп агхақәеи амилаҭ иацәтәыму аҳамҭаҷқәеи аҭирҭақәа рахь изцәырҵуа. Асувенирқәа рыдәқьанқәа рҟны иаҳԥылеит хкы рацәала Аԥсны иҟарҵо анаплыхқәа, иара убасгьы аҳәаа нырцәынтәи иаарго аҳамҭаҷқәа. Агәынамӡареи ацәажәарақәеи зхылҿиаауа асувенирқәа араҟа иҳамбеит. Еиҳарак аԥсшьаҩцәа зҭаауа ақалақь Афон ҿыц аӡхыҽҽа азааигәара аус ауеит асувениртә џьармыкьа. Араҟа егьырҭ адәқьанқәа рҿеиԥш иуԥылоит хкы рацәала убла хызкуа аҳамҭаҷқәа. Иаҳҳәап, ҳтәыла асимволика зну арҭ аҳәызбақәа Дагестани Китаи атәылақәа рҟынтә иаагоуп. Избан акәзар, ас еиԥш иҟоу аԥсшьаҩцәа аинтерес рызцәырызго аҳәызбақәа Аԥсны иҟазҵо аҟазацәа маҷҩуп. Ҳтәылаҿы аҟазацәа еиҳа аус адыруеит адҵа ҷыда анрымоу, уи азы рыхәԥса акырӡа иҳаракуп. Араҟа аҭыҩцәа иазгәарҭоит Аԥсны иҟаҵоу анаплыхқәа мап шацәырымго, аха урҭ рхыԥхьаӡара аҭиразы имаҷуп, рҳәоит дара. Ара иазымхо зегь наҟынтә иааҳгоит. Иабантәи иаажәго? Краснодарынтә иааҳго ыҟоуп, Шәачантә иааҳго ыҟоуп, Гагра иааҳго ыҟоуп. Аерманцәа иҟарҵо рнаплых мыҷхәым. Ҳауаажәлар иҵегьы аус руазар бзиан. Абри аԥсуа иҟаиҵар ҳгәырӷьаҵәа, аԥсуа иҿы иаҳамкуа, аха иаҳҭахӡам акрура. Даара аус бзиан ируот Китай, Дагестан. Аԥара бзиан ираҳҭоит, иааҳгоит, избанзар ицо атауар бзиоуп. Ҳара ишеилаҳкааз ала, иахьа Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара аҟара аҭыԥантәи асувенирқәа рҭыжьразы алшара ыҟаӡам. Нас ианбаҟало уи аҩыза аҭагылазаашьа? Ари азҵаара макьана ҭакда иаанхоит. Сариа Смырԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Ченџьериа, Саида Гәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳәарада, атуристтә хырхарҭа аҿиараҿы иҳагу даара ирацәоуп. Ҳхы аус адулара ҳҽазаҳамшәар, иҳаԥызго еиҳа-еиҳа ирацәаҩхоит. Уи атәы ауп ииҳәо Автандил Гарцкиа. В основе туризма лежит гостеприимство. Ну, очень важно не то, как ты встречаешь, не то, как ты зарабатываешь деньги на них. Очень важно даже, как ты говоришь, как ты стоишь, как ты выглядишь. Всё это влияет на туристов, чтобы тебе доверяли, чтобы доверяли в целом стране, потому что вот эти первые впечатления влияют на туристов. Да, возможно, кто-то скажет, что никуда они не денутся, они всё равно будут к нам приезжать. Но дело в том, что в какой-то момент, когда этот же турист посчитает, посмотрит, подумает, что есть другая страна, где это будет намного дешевле, где намного приличнее, где уважительнее будут относиться, и он передумает и уедет в эту страну. Почему и говорят, что это локомотив, что и эффект мультипликации создаётся, что на нём зарабатывает и транспорт, на нём зарабатывают кафе, рестораны, общественное питание, на нём зарабатывает связь, на туризме зарабатывает строительство, торговля. Всё в целом это огромные деньги, которые заходят нам в нашу страну за счёт туризма. И вот потому мы говорим, всё в целом это порядка от 8 до 10 миллиардов рублей. И это наш источник дохода с единственным минусом, что я как вот министр по туризму всё время об этом говорю. Нам нужно, чтобы рядом стояла такая отрасль, как сельское хозяйство. Вот это тоже должно набирать обороты. Почему? Потому что все деньги, которые мы зарабатываем на туризме, мы, хотим этого или не хотим, наша страна, люди, наш народ, они вынуждены опять эти деньги терять, потому что покупают товары, продукты за рубежом. Прошлый год люди заработали на туризме, но потом не смогли заработать на цитрусовом сезоне, и вот такой шёл спад. В то время как люди, работающие в туризме, зарабатывают деньги, и это им хватает на целый год. Амала, атурист бизнес шықәсык уныҟәнагарц азыҳәан иԥшаалатәуп азнеишьа ҿыцқәагьы. Иаҳҳәап, аӡынтә туризм, мамзаргьы ҳара ҳзы иҿыцу ахырхарҭа, ақыҭатә туризм. Иара цәырҵит Европа 19-тәи ашәышықәсазы. Урыстәыла иалаҵәо иалагеижьҭеи уамак ҵуам. Ари атуризм ахкы алызхуа еиҳарак ақалақь дуқәа згәы рылаԥҵәаз ауаа роуп ҳәа агәаанагара шьақәгылахьеит. Дара роуп аҭынчреи, аԥсабара цқьеи, аҳауа зҩыдеи ирышьҭалан ақыҭахь иеихо. Ус еиԥш, Аԥсныҟа имҩахыҵуагьы ирыдаҳгало ҿырԥштәқәак ыҟоуп. Мы открываем маршруты, которые ещё никогда не открывались. Вот новый маршрут недавно, вы, наверное, слышали, вот недалеко здесь, я имею в виду недалеко, выше Коман находится Шубара. Шубарское урочище, известное, это относится к древней стоянке людей. Мы были там ещё, вот, проходили этот путь ещё первую Шромскую во время войны. То есть люди работают в этом направлении, люди хотят развиваться, люди хотят зарабатывать. В этом году мы пробуем новый маршрут, новый вид туризма, сельский туризм. Сельский туризм, это само собой, само говорит о себе. Люди, это туристы, которые хотят жить в селе. Жить в селе, есть, кушать экологически чистый продукт, дышать свежим воздухом. Дәрыԥшь ақыҭан инхо Андреи Кәарацхелиа иҩнаҭа иаднакылахьоу асасцәа ԥхьаӡашьа рымам рҳәоит дыздыруа. Ари ашҭа ҭбаа гәара иаҭаахьеит Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, аҳәаанырцәынтәи ақалақьқәа жәпакы рҟынтә асасцәа. Уи еиҳараӡак изыдҳәалаз ари аҭаацәара ахаҭарнакцәа рнапы злакыз аус акәын. Атуристцәа ҳрыдҳәалан, нас аус ҳауан, саб аус иуан, сан аус луан, аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд ҳәа иҟоуп Пицунда ақалақь аҿы. Нас убра хәыҷы-хәыҷыла аиҳабыра иаауаз-гьуаз, аӡәык-ҩыџьак арахь ԥсшьара иаауан, ирбоит, ҩык ржәуеит, ӡык ржәуеит ҳәа. Нас ҽнак ҳаидтәаланы ҳзеицәажәоз ҭаацәарала, саби сареи, абас ҳхаҿы иааит, нас абри систематә ҳасабла иааҳгалап ҳәа. аԥсуаа ҳанхашьа, ҳанҵышьа иазҿлымҳау аԥсшьаҩцәа ари аҭаацәараҿы ирыдгало рацәоуп. Асас данышәзаалак, зегь раԥхьаӡа иргыланы ишәырбо иарбану? Ишәымоу? Ҳзынхо, нас, ақыҭаҿы иқәынхо ауаа иаадрыхуа, ирымоу, нас, аҩы умазар, ажь умазароуп. Ашәырк умазар, уигьы иааӡатәуп, ибатәуп, иаарыхтәуп. Убри аҟынтәи иҳамоу ашьхымза дҳарбоит, нас ашәырхқәа дҳарбоит, акиви, ажь, аҳа, ахәырма. Аҳагьы, ахәырмагьы, ажьгьы иалухуа маҷым, аҵыхәтәантәи иакәзар, уи еиҳагьы пату ақәырҵоит. Убри аан азныказы рылаԥш иҵашәо Кәарацхелиаа рнапҟазара ауп. Аԥсшьаҩы игәаԥхаша, иҿыцу знеишьақәакгьы рыӡбара иаҿуп ари аҭаацәараҿы есааира. Убарҭ иреиуоуп аӡхыга. Хыԥсҭа аӡиас аҟынтәи аӡы ахагалара иарҭаз аӡбашьа џьашьахәуп. Аӡы дууп, асы ӡҭоуп азыҳәан. 150 метр бжьоуп. Нас абра аԥсшьаҩцәа анааилак абас еиԥш алшара рымоума? Еиладгылоит изҭаху, аӡы ҩаҭыганы, шаҟа рҭаху ржәуеит. Амала амцхә шәымжәын ҳәа раҳҳәоит, избанзар, нас аҩы ауаҭ азыҳәан аҭыԥ аанрыжьрым. Хыԥсҭа аӡы акәзаргьы, Алхас Кәарацхелиа иҭаиҭәо аԥсуа ҩыцқьа иаԥызго ҟалаӡом. Тоннак ажь уоузар, 500 литр аҩыцқьаны иалҵуан аҩыцқьа. Уи ҳәарада иамаӡам ашьақар аӡы ҳәа. Иара ишыцқьоу иалҵуаз. 3000 шьаҭа ахьыҟоу кьыла-кьылак ҿаларгьы 3 тоннак ҟалоит, уи 1500 литр алҵуан. Ираҳҭаратәы ҳаҟоуп, идҳарбаратәы ҳаҟоуп, ҩыза, нас, аԥсуа уатка, аҩыцқьа. Аԥсуа ҭаацәараҿ сасра уанымҩахыҵ, аԥсуа чыс агьама умырбакәа урышьҭуам. Ара аԥсшьаҩы идгало зегь ицқьоу, напыла иҟаҵоу, аҩнаҭа иалҵыз ауп, ауҭраҭыхқәа инадыркны ахшлыхқәа рҟынӡа. Ара асас гьамала крыиҿарҵоит, крыидыржәуеит, изышәаҳәоит, изыкәашоит. Агәаҳәара имазар, аанҿасразы аҭагылазаашьагьы изаԥҵоуп. Абас еиԥш иҟоу ҿырԥштәык иаҳнарбо рацәоуп. Ҳзышьцылахьоу атуризм, аекскурсиатә ныҟәарақәа, амшын, аҟәара иашьҭалан иаауа аԥсшьаҩцәа еиҳазаргьы, иҟоуп иалызхуа ақыҭа, аҳауа цқьа, ашәаԥыџьаԥ ссир. Есааира урҭ рхыԥхьаӡарагьы иацлоит. Ари анҵамҭа ишәызцәырнагазар ҟалоит азҵаара. Дәрыԥшь, Мгәыӡырхәа уҳәа ақыҭақәа рҟны ари ахырхарҭа аннеи, Ҷлоу, Кәтол, Џьгьарда ас еиԥш иҟоу атуризм залаҳамгалари ҳәа. Изыхҟьои зыԥшӡара еицәам мрагыларахьтәи Аԥсны аԥсшьаҩцәа маҷны иахьаҭаауа? Ари азҵаара иамоуп ахатә ҷыдарақәа. Тот турист, который едет к нам на экскурсию из России, он не поедет, допустим, у нас есть объекты историко-культурного наследия в Очамчирском районе, как вы знаете, это и Лорский храм, Бедийский, Мохский собор. Ну, в этом тоже есть правда, говорят, это политический вопрос, это связано с аэропортом, связано с железной дорогой, которая будет работать в этом направлении. Я согласен в некоторой части, но я хочу заакцентировать внимание на другом, что для того, чтобы заполнить восточную часть Абхазии экскурсией, мы должны сделать привлекательно в туристическом смысле город Сухум, административную столицу Абхазии. Аминистр игәаанагарала, ҳа ҳҭнықалақь анапаҿоуп иахьыҟоу абжьыуаа рахь атурист иадыԥхьалара. Уи ус иҟоу иҟаму иахьазы аилыргара ҳцәыуадаҩуп, аха инагӡаны иаҳдыруа акоуп. Атуризм аганахьала крызҵазкуа усуп аинтерес зҵоу аекскурсиақәеи урҭ мҩаԥызго рпрофессионалтә ҩаӡареи. Когда мы общаемся с экскурсоводами, мы говорим о том, что мы одна кухня. И это люди, которые в основном, которые преподавали в школах, которые закончили факультет, исторический факультет, географический факультеты. Вот, это вот достаточно грамотные люди, то есть они знают свою тему. Другой важный момент — это то, как ты себя преподносишь, то, как ты преподносишь нашу страну, то, как ты относишься к туристам, то есть вот в плане этики, в плане культуры. Мы обратили внимание, что последние 2-3 года всё больше и больше людей хотят пройти курсы, а потом быть аттестованными. И экскурсовод представляет нашу страну. Это чуть ли не политическое лицо. И от того, как он представит нашу страну, от того, как он сформулирует, от того, как он преподнесёт, у туриста складывается впечатление о нашей стране, которое он потом с собой отсюда увезёт. Поэтому мы решили сделать такую масштабную акцию, провести аттестацию. Мы об этом их предупредили. Вот, в прошлом году мы хотели сделать то же самое, кстати говоря. Вот, это тоже из области психологии. В прошлом году мы хотели это сделать, и мы даже оплатили эту учёбу их из бюджета около, по-моему, 500 тысяч рублей. Вот. Но, как говорится, они это не оценили. Никто не откликнулся? Обычно откликнулись, но очень мало. Но вот когда человек платит свои деньги, наверное, он это больше ценит. Мгәыӡырхәа ақыҭан ииз иааӡаз арԥыс Зафас Агрба атуристтә фирма «Атлас» хантәаҩра азиуит. Иара иажәақәа рыла, азакәани еихеилакеи реизыҟазаашьақәа бзиоуп. Аԥҟаррақәа анышьақәдыргыла, дара урықәныҟәалароуп. Убри азоуп акурорти атуризми рминистрра аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рзы аԥышәарақәа анаԥшьнага, азныказы сусзуҩцәа уахь издәықәысҵаз ҳәа азгәеиҭоит Зафас. Урҭ иахьазы афирмаҿы имаҷым. Раԥхьаҵәҟьа ҳаналагоз, аус руан ԥшьҩык. Да, ԥшьҩык ракәын иааз. Нас егьи ашықәс хәҩык, фҩык, быжьык, ус, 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 нас уажәы 30, 40 рҟынӡа инаӡоит. Атуристтә фирмақәа жәпакы реиԥш «Атласгьы» аус ауеит ԥшьымз. Убри аамҭа иалагӡан зегь раасҭа ахашәала зцу ҳәа иԥхьаӡоуп нанҳәамза. Июнь изы иаҳшьҭуеи август азы иаҳшьҭуеи еиԥшӡам, нас, абри аколичество иҟоу. Июнь изы ҳан хәыҷык имаҷуп, август азы ибзиоуп. Нас, рызегь еилакны иуҳәозар, нас, 500, 400, 300, нас, рызегь абри аекскурсиақәа иҟоу направлениақәа зегьы август азы иаанаӡоит. Ҳтәылахь имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа ирбо аԥсабареи аԥшӡареи рыда еснагь иашьҭоуп ҳмилаҭ иадҳәалоу аинформациа. Иазҿлымҳауп ҳҭоурых, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә капелла ҳтәыла акультуратә хаҿра шьақәзыргыло даҽа гәыԥ. 16 шықәса ҵуеит ара ашәа лҳәоижьҭеи Самелиа Квираиаԥҳа. Убарҭ рҟынтә 14 даҽа хырхарҭак аҿы ҳтәыла аӡыргара лнапы алакуп. Нас уажәазы ԥсшьара сымоуп капелла, аҩны сыҟоуп, сызҿу ан роуп, ишәҳәан еиԥш, абас еиԥш, аиҳабыра иаҳа иахьа раԥхьатәи ҭыԥны исымоу иароуп, аха нас уажәшьҭа ҳсезонгьы ааигәахоит, уи џьаргьы иҳазгаӡом. Капелла аԥсшьара ҳарҭозаргьы, ара аԥсшьара ҳазоуӡом, ари уажәшьҭа хымз иалагӡан иаҳа иныс аџьабаа змоу аус ҳнапы алаҳкуеит. Атурист бизнес аҿы аԥҟарақәа мариоуп. Ус маҷк уанацәхьаҵ, уажәы аԥхьатәи улҵшәақәа аӡы иауҭеит ҳәа иԥхьаӡа. Аԥсшьаҩцәа рзы аекскурсиақәа рымҩаԥгараҿы аԥышәа зырҳахьаз Самелиа 12 шықәса раԥхьа иаалыртит лхатә туристтә хеилак. Аамҭа бзиа сҽақәсыршәеит ҳәа лыԥхьаӡоит лара. Иаҳа исцәыуадаҩу иахьа иалаго ракәхап, избанзар, шьҭа хәыҷык 10 шықәса инархысны аус ууазар, усҟан, нас, 10 шықәса раԥхьа иаҳа имариан ақьаад усгьы, иаҳа имариан, нас, зегь рыла. Уи ганкахьала. Аха џьабаада акгьы азыҟалом, аԥсшьаҩы есааира иҭахрақәагьы рҽырыԥсахуеит. Аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәа ракәзар, урҭгьы ҳаҽрықәҳаршәалароуп. Есышықәса ҳаҽҳарҭбаауеит. Амашьына лоума, нас, еиҳарак, нас, ҳара ҳхатә машьынақәагьы ҳамамзаргьы, атаксопарк, нас, ҳхала рхәнагьы, нас, убыс еиԥш аус аауеит, иоуп ушьҭа, нас, амашьынақәагьы ҳара иҳадкыланы ҳа ҳҿы аус мацара зуа. Хымԥада, угәазыҳәарақәеи улшарақәеи ианеиқәшәо, еиҳа еиӷьхоит алҵшәа, аха ауаҩытәыҩса изнеишьа зегьы ирыцкуп, акыс атуризм аҿы ҳәа азгәалҭоит Самелиа Квираиаԥҳа. Ауаа ансыдыскылогьы аусура раԥхьа расҳәо, нас, иара аекскурсиа анымҩаԥырго, зегь раҳа ихадоу, нас, гәыкала ишышәҳәо, шәыԥсҭазаара бзиа шыжәбо, нас, шәыԥсадгьыл бзиа шыжәбо, иҳамоу аԥшӡарақәа зегь нарыдыжәгало, убри зегь дара гәыкала ишыҟашәҵо рдыруазароуп. Нас еиҳагьы ргәы аартны уара аус уцруеит, ус иумҩаԥуго ргәаԥхоит. Усура алҵшәа бзиақәа аанарԥшырц азы иҟаҵатәуи ҳәа азҵаара аҭак Зафас Агрба иакәзар абас иҟаиҵеит. Умаршьароуп. Аус уроуп, ус гәыкала узнеироуп, убриоуп, нас, убри умаршьароуп. Уаашьар, нас шәарҭгьы еилышәкаауеит егьыбзаӡам. Асезон шәалагахьоума сынтәа? Ирацәаҩума аԥсшьаҩцәа, изеиԥшроу? Нас уажәы аҵыԥх аҟынтәи иааҳгозар, сынтәа хәыҷык иԥсырҽуп. Абри асезон заҳҳәо алагашьагьы, нас аҵыԥх иаҳа еиӷьуп. Убас шакәугьы, ҳгәыӷуеит сынтәагьы аԥсшьаҩцәа ҳауп ҳәа, ҳтуристтә хеилакқәа русура иацрымҵозар, иагдырхартә аҭагылазаашьа ҟамлап ҳәа. Акурорти атуризми рхырхарҭа ҳныҟәнаго ҳҟаларц азы, зегь раԥхьа иргыланы еилаҳкаароуп ара ишыхадароу азакәанла аус аиҿкаара. Убасҟаноуп ҳмилаҭтә економика аԥеиԥш анаиуа. Я хочу сказать, пользуясь случаем, чтобы турфирмы тоже пересмотрели свою работу в плане дисциплины труда, в плане отношений к экскурсоводам и вообще взаимоотношений государства. Почему? Потому что мы обладаем полной информацией. Так, как было раньше, уже, наверное, не получится работать. Почему? Потому что и закон новый вышел о труде, трудовой кодекс, которого у нас как такового не было. Это, я считаю, самый главный закон в мирное время, где описаны все взаимоотношения, договорные отношения. Вот. И мы имеем отчеты тех же турфирм, смотрим их, и иногда смешно смотреть, когда солидные турфирмы показывают, что цена экскурсии стоит 100 рублей или 200 рублей, то это, по крайней мере, смешно. Надо пересмотреть им. Мы никого не прессингуем, мы говорим о том, что надо делать, о том, что и сам должен заработать, но и про государство не забывать. Кстати говоря, я могу вам сказать на примере экскурсбюро, которое мы объединили, о нем уже знают, это Национальная туристическая компания, НТК. Когда мы объединили, когда это государственные фирмы туристические, когда мы сели, договорились, то есть существует такой некий контроль, то вот при плане 22 миллиона, который спустил Минфин, Министерство экономики, они его выполнили почти вдвое, то есть они почти до 500, до 50 миллионов, 48 миллионов. И еще один момент, самый смешной, что одна национальная туристическая компания, это пять объединенных экскурсбюро, дали налогами почти столько же, сколько все остальные фирмы. То есть около 3 миллионов заплатили налогов, а турфирмы заплатили 4 миллиона там с половиной, по-моему. Ну, это несерьезно. Я думаю, что они пересмотрят это и будут работать по правилам, которые существуют в обществе. Аԥсшьаратә сезон ҳазҭагылоу амза инаркны ихацыркуп ҳәа ҳазаҳаԥхьаӡар ҳалшоит. Уи знапы алаку аманшәалара рзеиӷьаҳшьоит, аха даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит азакәан зегьы шрыцку. Уи ауп еиҿызкаауа ҳҳәынҭқаррагьы, ҳекономикагьы, ҳаиҿызкаауа ҳхаҭақәагьы. Ҳдырраҭара раԥхьатәи аҭыжьымҭаҿы ихацҳаркыр ҳҭахуп ҳаԥсуа қыҭақәа рҭоурыхи иахьатәи рыԥсҭазаашьеи рԥеиԥши атәы зҳәо арубрика. Ишҳалшо ала, иаҳҭахуп ҳқыҭақәа зегь ҳрылсырц. Уи аус аҿы раԥхьатәи аԥышәа лоуит Фатима Гергиаԥҳа. Акәасқьа шьҭоуп аӡиас Аалӡга ахықәан. Асовет аамҭазы Акәасқьа ақыҭа ахьӡ наган, араҟа иаадрыхуан аҭаҭын, ихырхуан ачаи, ирааӡон аҟанҷ. Анхаҩцәа хҭацәыхак рымамкәа рқыҭа иазааԥсон. Улаԥш наӡомызт, ачаишьҭра акәын абра иҟаз зегьы. Ара иҟаз ачаи, ачаҩра бзиа аанашьҭуан. Сара усҟан зегь раԥхьаӡа бригадирс аусура салагеит, 80 шықәса рзыҳәан гектарк аҟынтәи 10, 10, 11 тонна ансынаҭоз ыҟан гектарк ачаи рыц. Абри аҩыза ачаиҭра бзиан, ақәа усгьы адаҳулон, аибашьра анеилга нахысгьы, зегьы абри тракторла, ишысҳәаз еиԥш, атрактор уигьы аиқәыршәара аума, аџьабаа даҳбалеит. Хьаа уи ачаиҭрақәа илахьынҵоу шәықәыԥшыр ижәбоит. Аԥсуаа ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳхатәы бызшәа, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иаазго ҳқыҭақәа роуп. Араҟоуп ауааԥсыра раӷьырак ахьыхандеиуа. Адгьыл ақәаарыхра, арахә рааӡара, аԥсаатә ранҵара уҳәа ирацәоуп ақыҭанхаҩы инапы злаку. Очамчыра араион аҿы иҟоу ақыҭақәа рахьтә Акәасқьа рацәак идуум ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Егьырҭ ақыҭақәа жәпакы рҿеиԥш, иахьатәи аамҭазы ари ақыҭаҿгьы иҟам наплакык. Анхацәа рџьабаала рхы ныҟәыргоит, иаадрыхуеит ауҭраҭых, изхашәало анроулак аџьармыкьахь ицәырыргоит. ацәырыргоит. Анхаҩы Омар Габлаиа иааӡоит апомидори анашеи. Иҳәоит, ақыҭараҿы уанынха зегь рыхкы умазароуп ҳәа. Зегь аџьабаа адубалароуп, аџьабаа адумбалар акагь ҟалаӡом. Ҳара картәыжәк лаҳҵоит, егьиуеит, нас, сеидру, иҳалшо хәыҷала. Абас сынтәак еиҿаҳкааит, џьарак ҟаҳҵап, егьип ҳҳәан ҳаргылеит абри атеплица. Нас аԥша насыз иара ихнахит. Ҽазнык иаҳхыбит абыржәы егьи. 150 помидор еиҭаҳауп абра, 50 кьантыр абрахь еиҭаҳауп, егьиуп. Абнахьгьы 200-ҟа ҳҭахуп еиҭаҳҳарц, егьырҭ, ишԥауадаҩым, нас, ихәышәтәыроуп, иурашәароуп, аӡаҵа уҭәароуп. Акәасқьа ақыҭа иамоуп иара ахатә ҭоурых, уи ахьӡгьы машәыршақә иҟамлеит. Аҭоурых излаҳәо ала, зегь раԥхьаӡа аԥсуа иҩны акәасқьа ахьыргылаз абри ақыҭаҿоуп. Михаил Шервашиӡе иҟаиҵаз аҳәарала, иашьа иԥа Хәыршуҭ акәасқьа аргылара инапы алеикит. Михаил Шервашиӡе лассы-лассы шәарыцара ҳәа акәасқьа ақыҭа даҭаалон, ԥсшьарҭа ҭыԥсгьы имаз уи аҩны акәын. Уи анаҩс аҟны аҭоурых иара атәы ҟанаҵоит, акәасқьа ахьгылоу, акәасқьа ахьгылоу, акәасқьа ахьгылоу ҳәа шырҳәоз, абри ақыҭа иахьӡхалеит Акәасқьа. Аҭоурых излаҳәо ала, усҟантәи аамҭазы ари ақыҭаҿы инхоз ажәлақәа еиуеиԥшымызт, иара иахьа уажәраанӡагьы ақыҭа еихшоуп х-ҳаблакны. Усҟантәи аамҭа азыҳәан еиҳараӡак Акәасқьа ақыҭа иқәынхоз ажәлақәа, нас, уҳәар ҟалозар, иаҳа ирацәаз ажәлақәа ракәын Смыраа, Ахаа, Багаҭелиаа. Аха иахьа Смыраагьы, нас, Акәасқьа ақыҭа инхо уаҩ дыҟаӡам, аха аҭоурых аанхоит. Иахьатәи аамҭазы ари ақыҭаҿы инхоит 140 ҭаацәара инареиҳаны. Аҿар ракәзар, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭоуп, аха ақыҭаҿы аусурҭатә ҭыԥ ахьыҟам иахҟьаны арахь ихынҳәуа маҷуп. Ақыҭақәа жәпакы рҿы ауааԥсыра рырхақәа рыцәаӷәара иаҿуп. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы ҳаӡбеит шьыжьы инаркны хәлаанӡа атрактор аԥсҟы зку иусура шымҩаԥысуа атәы аилкаара. Ҳәарада, атрактор аԥсҟы кны ахәлара иааумнахаанӡа ацәаӷәара уадаҩуп, аха ажәлар рымаҵ утәуп ҳәа азгәеиҭеит атрактор арныҟәцаҩ Дима Қәҭелиа. Иаргьы ушьҭа 20, 10 шықәса иалгеит. 300 метра аанкылахьан, акаравақәа бжьысны игылоуп. Ажәла ацәаӷәара уаҭахуп, аха излааиҵо, ҳаиҳабгьы Дима, ианкьа ааиго, возвращаться, возвращаться, ари ахы заҭнагаӡом. Атәыла анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны, араҟа раԥхьатәи ацәаӷәара хәыда-ԥсада имҩаԥыргоит, аха атехника лассы-лассы иахьыбжьысуа иахҟьаны иҟоуп ашәарҭара аихьымӡара ҟалар ҳәа. Иахьатәи ала, нас, 8, 9 гектар еиҳаны ицәаӷәаны иҳамаӡам. Избан акәзар, мышкоуп атрактор аус анауз, ари, нас, аҳәынҭқар итрактороуп аус зуа. Анаҩс аҟны иҳамоуп ахатә тракторқәа, аха уи сынтәала макьа азыҳәаны арахь ацхыраара ҳәа егьҟарымҵаӡац. Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭаҿы ирааӡоит акарпыжәгьы. Араҟа уажәтәи аамҭазы абжьара аҳаскьын мгыларц азы ацәаӷәара мҩаԥыргоит. Ҳаргьы ҳаӡбеит ҳхы ԥаҳшәарц. Араҟа хҭаацәарак еилалан аус руеит, акарпыжә ахы ҵнаххьеит, аҳаскьын иамхәаҽырц азы аусурақәа мҩаԥыргоит. Анхацәа ирҳәоит, рџьабаа бзабааны ианырԥыло дара рзы шыԥсыршьагоу. Ҳара зегьы ҳмысхааит, сбыкәыхшоуп, иаанда ҳаиҭахаҳкааит, абри аҷкәын иҭахикааит, ҳара иаҳцәаӷәеит. Абагьы обработка надо, новая земля, вот здесь ҳамаҵ ҿыцуп, уи араса аҟны ҳагьыҟаӡам. Дрыцҳауа анхаҩы усгьы, 5 мааҭк уҳәар ҳабари акарпыжә, дорого, аџьықәреи ааирхар, дорого. Ҳаџьабаа ббоит, саҳәшьа, ҵасҵа ҳамам, ак ҳамам ара. Ақыҭатә ԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп ашколгьы. Уажәы еилаҳкаап Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы аҵаратә процесс шымҩаԥысуа атәы. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы аҵара арҵоит 140-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Актәи акласс аҿы иҟоуп 19-ҩык. Ҳәарада, ари ахыԥхьаӡара ақыҭа ашкол азы акраҵанакуеит. Сынтәа иаарту аурокқәа мҩаԥаҳгеит, еиуеиԥшым олимпиадақәа иалахәуп. Аҵаҩцәа цәгьаӡам, уажәы актәи акласс аҿы шәааи. Актәи акласс сынтәа даараӡа ҳаигәырӷьоит, избан акәзар акласс идууп, еиҿкаауп рырҵаҩи дареи. Уажәы ааигәа иаарту аурок мҩаԥыргеит. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Шәтәа, ахәыҷқәа. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы амаҭәарқәа зегьы ирхысуеит, ирымоуп арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Ҳашкол иалгаз ҳара ҳҵаҩцәагьы аԥсуа бызшәа, алитература рҭиуеит, аҭоурых рҭиуеит, аурыс рҭиуеит. Ус апроблема ҳамаӡам амаҭәарқәа зегьы рзыҳәаны. Сааҭқәак ирылагӡаны Акәасқьа ақыҭаҿы аус ҳауанаҵы еилаҳкааз акоуп, ақыҭа шаҟа уазааигәоу аҟара доуҳала ушбеиахо. Аџьабаа ззубо аус гәыкала уаназнеи хымԥада ишуԥыло. Ҷыдала алкаақәа рзы Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акәасқьа иазку анҵамҭа ашьҭахь саргьы снырит сқыҭа Река сымцеижьҭеи шыгәхьаазгаз. Сара исеиԥшу шәрацәаҩызар акәхап. Инышәмыжьлан шәқыҭақәа, ишәыцыз шәдоуҳа. Иахьазы абри ауп, шәырзыԥшыз ҳалкаақәа иааиуа мҽышазы. Абзиараз.